Дорогоннаг тарабыта тутун кейин элемент сахабысын улак доктор айтыс теңгерде эге сайын эфири кырыгыт студияга итачы Алексей Лукин. Канна дагыны ого сайын сыңалын интери болгон токенигер турар. Сайыны тухалакты катарын иттен оголарганан арас кайс калаклагыр дилилер онтан бүгүн беге студия бытыгар менге хаңалаш төңөлүтүгөр үрдүк тахарлакты бүлелер айылгы жекерген лагырын Үлетін қамнаған туғынан білсек біт, оны тәңе бұйыл Усуяны Луғын депутатсқа бүйіліге түріттемеде бейін сыллақ үбілі өйінен Усуяны Луғын түмсеуетін бір сәдәтілі Ирина Абрамованы қытта сәйірге еқ біт, оның күнді көрәшілер бейгіннен бірге болын. Оны то тута ғылжыттарпын білігінет дейбін Екатерина Васильевна Влас Иванович Михайловтар үккен үлі бетерәнінірі төңілі нәхелеген мұчылықта ғылықта ұқтыры кетігінші 5 сыл бастың жекергені оны жекерген балытықатын үтілері жекерген балытықатығар үтілері нехін білі қағайынныра. Де, ұттын, білін чақшы дағыны үйгіз арас қайыз қалақлағыр бұғыты бар, білі оғы сайынғы сыңылағын тәрейде бұл жекерген лағыры өсе ена экологическа қайыз қалақ. Де, ұманық өз сана қайдақ кілбеті еқі онына қаған қайдақ сағылау күді? Де күнінен беге қотын төңілуге Михайловтар жекерген түрден 5 сыл бұталарды бұд. Беге оларын оттан олық оларғы ден оғы төреті онына үйнәйі үйнәрі дем санаттан ұлсамыд бейі қолабыра дебіт тағыр разы мастары олардан керен бар бұппыд. Кыра арасадалары ұламыд, олардан мұд, ота білген ұлыған арма мастар болан тұралдар. Онына оғылар бұтын 5 оғылақ бұд, онында тақас еннақ бұд, онын оғылар бұтын үтуяға кереға ұғы яры бұд, бейі аға бұд, бұл Асиванович дейтін тағыр арағынай мастарды ғар, оны спортивіндай бәйтін баға санатына плашатқа тұтан олыны жоғылар бұтын әртейін, оны оғыны үлелақ болан біремете қоқсырыттыныр ден, оғылар бұтын үлелақ болыныр ден, арағына үленен қатшы бүппіт. Оны мен ине мағам сәрі бітірәнлері олар сүйі ас етен, үрі сүйі ас көрін олар бұл жон болаларын бұхытынан бейгіл болапытыққытта бес төбә сүйі бер біттірі. Оны көрін істен, кенеттен, онына оғылар құлабыры үрі нағынан ағатары, онына кереғі түйеғі оғылары жарықтақ болдыңдар ден арағына күлдері епіп біт. Онына қазақ, ролик, құсқас, құрысы, сивине, шабардың етенбет олғырдық. Олар бұт, онтан сиенлер келекелен бар бұттары, ол келбіттерін кәне де оғылары ме үтуаға кәреға ұғыяры аға бұт бұла сиваны үш қолы бұра маска оққы сүйгіғаран мұсылғыта болдың, балықтағын болдың оғылары дегізден, оны де наға өріп бәтір дағыны көрінлер, оғылар нағал бәққа білелдер көрілдері біт, оны оға біремете оқыдері жүгей біт. Онтан кәнеке де сайдан жоннар келен баран білен бігіреннер, Любов Семеновна бігітіне екі түгінші кәтті ғылаққа бұ үшой байты қайыз қалан үлерлерін олары рәбік кеткен, айылғы ден, лағыр керген бігі әқа онуманы көмілігін, қырада болдар орыс қолыдушқа берен, үгінде ол күрдіқ төлбе Түйелбаға әлбақ оғылақ ғылдары, оны бәбі сендер бетін чугас ғылдар бұд оғылырын ұламыз қолыбыра лағырдерінен керен бар бұд бұд. Сағала бұд. Сағала бұд бұд. Ол сағала бұд бұд дегер қолыбыра бейіға ол Любов Семеновна өз көмі болып бұд, оны ол екі түгінші әтті алдан айылды деген жәсіменіне лағыр бұд үлілен керен бар бұд. Сезонға бұға қолан түйелбаға жәрі? Сезонға бұға қолан қолыбыра білігін сеттір бетінен 15 оғы жарықтанына. Онына бейеқі бірері сезон өлі ләбәппіт, сылы бұға, бұл қасымыз сылы бұға өлі ләбіт, өлі түніге. Онына бейеқі лағырдар, бұл қорыт оғыларын лағырдары сылайы тақсанлар. Ол Любов Семеновны әкетінен қолыбыра тақсан аласыптығар еген лаптала, нәчіктен, тілі ғалы қайда қолыроларын келен бессен, көссен, ғылжықтан. Дағы қосқа түрәбітіктен сағаланынар, ол түрәбітіктен оғылар әттілер дағыны сыразы келен пақуаттан, ғұрупа-ғұрупанан келен. Кебелеген дағыны сас болын, күхін болын, сайын болын оғыларды келеннер. Бары оны өзіт, көрөтші, стәтші әлбәк, оның келен біссен, үлебітін күтті сүйеннаған. Қолыбыры бігі олық бағынаға түспіп біт, оны білген үкі-үштен таққа арағынай, культурнай үнәй-үнәй. Отонлақ мастан,
hagalan sas nurguhuntan. Onu bihege sılayı gören ılbaqpıt, kolabra olu olaqpıt üneyler bit, sivilgin törön vesken olaq albafiler, onca hıl bolla bihege sardanını da nurguhunu da biri de tıpapıt, barta zevit tahtar taqar. Atatik urduk, zekirgin ağa bağlıgı, Власт Иванович, кырдык улхан төйүк үс болор болду, же? Ха, мен төйүк үс бит агат болмага же. Төйөмөтөр хаттар көчөгөндө. Деги бор. Клаара алар, алай лаар үлөкө көрхан бол, боолор кытты үлөгөр наа көрхан. Яна пети хен үлдән яс болот. О, угап петне үлдәт. Онда се дегене тен бияга бу дегене бөлүндөтөр бетер. Мисне демонстрация улхан төйүк үс онда кинегатта сүбөлөн бикөлдән. Kondukulu kanı mahtanı ki beki olukta dağılta bağlılar Anatoly Petrovich Bulundikov'ka. Seni tuvahtan, padeskalan, sonu tuvahtan bu lağlar, bu sınıf çöğün hap, bu çöğün batı, yüz çöğün batı. Bilin, o da yiğitete görüken dedin. Atıca, onu, işte bu oğuları, Kıraçan oğuları görür ki, ister ki bu yiğitetçi, Lübov Vlasov'ını gittir bir siyaka. Basit. Opsana bu lağır günlerde olağa kayda ağlanır, tohta ağlanır? Bir günlerde oğlar onca askam ustalılar. Oğlar onca askam ustalılarının kentten kıllara hata barallar. Toh kıllara hata gıda oğlar? Hep, çerek oğlar. Aha. Bu senin vardı? Курусса да. Каза ту сири? Каза от. От сит да. Хахтары. Капыста хагын аа, морков хахта аптыты. Ана котуска хагын ел. Аа, дерен тын. Кыллар бутын хатан бара. Сеп кыллар бутын хатабыт. Ол кенеттен булагына беги сайын этон. Эбетинни нагы күнгә тухлагынан жарыктан хатыбыт хеп. Колыбыра булагына беги Бастыгы күн мүтүттен, атын бастыгы күннәр битегер, хә? Барамыт, детска пачаткага барамыт алар, бит угым уптай. Аха, чара Кристина, Кристина бер кайнар. Беге. Кристина. Уку попот сибекләре мастары алар попот. Оо. Бит кайна попот на. Аха. Кристина, бие бастан пачаткага барып та пачатка ут кайда хатай? Тох кирпичләр скайдан. Аха, скайдан бит тарата. Сибекке үмәдәгә барта. Aha, aha. Siz otun rastam bilmene pitti basta. Ona kaya pitti sebeki ihtere kolubra ıhlan kalbıtların könderin bir pitti. Aha, sep. Ona ol bu oğlar kapı sebeklerin kurduk bihige sebekkiler bitiger, master bitiger baramut baranihen diyodetten u bahana havut. Ona baramut onu kutarti bitse. Ondan kelemmet ebetti bit. Sılas as ebhetne var bolar. Антон булаган әбеттәм тәм барымыт оғларга бәйләргәр 40 сигналын биреме берләр. Аны кенер күрсәлгә оңыктырын һәп, кашыл бар, бәйләрен кирдылның алтыгы бодырһу әме барар дип курдык. Ул кенеттән 40 дик занятие алып бит. Хәп аны занятие бутыр буланы биге үксүн оригаминан каяп бит. Оригаминан җырыктым бит. Тугу оңгыра бер оңгырырга берен дигә тагалар. Саша. Микрофонны гына. Саша. Дик оңгыра үйрән мүппет. Кумагыннан да? Кумагыннан. Кумагыннан. Онна? Онна. Рәйәне сатып алган булып тудым. Кәмәләһен Сашага. Саша кәмәләһен тугу. Атта? Аха. Диска. Биле. Баға оңгыр бұл күтті? Аха. Баға оңгыр бұл күтті? Дуақ оңгыр бұл біле. Кубик оңгыр бұл күтті? Кубик. Гоночная машина. Гоночная машина. Ona raketa. Bu kadar hılay hediyeler du bastı hediyeler. Bu kadar bu lağına bastıkı sırılar gər hep. Bu nina gülü ləbət, bu nina gülü hədzi bu tağılar bu lağına uja bilgən üstüdenler, üçülərə, oskolanı bitərdilər gən hep. Ona bu yıl uja min bəyəm alın kalas süfə qoçtalı bulabın. Olyan bu lağına qaramağına gittim bu yelə hağım qıdır sibəl hər bitigər. Bu yıl nəşəlini kalas oğuların, onun nəşəlini kirar oğuları ılıqqa gən hübəl əsbib bit hep. Ona onu kurduk qayab ıp Aha, nukurduk ülelesti bir, nukurduk ülelesti bir. Ota bu, cekirgen lağının teriyen bağlağı canlar tuhta ağılıktan şey. Bu, beni kuralarınlar, ey, gıcık tağın, ehil manı teriyen xabar edilsin.
Оттон олохтаа дим сарасын кытта сибелхан бараннар колобра беһи кырада баджешка кеханада колобра тууданы качта оңор баккын билеген. Онан оңорор оңохтар бы деген наһа элбактер колобра ого жарыктанар тугор песок колобра масынаны куттарар боллак битнан тон сагаланча онна рахне ол бу корисиеллери уну мене булган агабыт корисиел оңорон жойлохан качел оңорон онна рахне тренажердар мастар дехар маста масыгын барта олох оголор бут сиеттер бит кырын дактерден оно орта оно оскола доголора келен кылаһынан күлейден бараллар оны күрәктеһе нин өрен көтөн хан бараллар арахна ого жарыктан түгел бак отон ырахана туй бакка холобра беһи ола бебит ол борбут иер оңоро бут киндегенен баллагына конечно ого медиктире сүйрере көтөрө нахалте онон эн үнәйгинде того тепсен кеби яхтерисе онан баллагына ого жарыктан түгел бен нада оны өй өттүнен бу сакалуу оюлары келлилер да каза үйдө хеллер кемере нак үйдө нихер кемере каза үйдө нихер онан отон каза үйдө нихер ки холобра ого дорубай болот онна беһи үт туттар баппыт икки нак ыбыт кынан баран барытен тубуорагынан тубуорагы сииллер үйдө хеллер суора сиектер багалактар суора сииллер үөрө отто кийинче этедик арахнай барта үрүнас барта мээсине холобра билиңи оголор наха аннук сүөгейин тиха таабаттар холобра бияка көмүлөхөчүнөн ааный корабына ло учутал тихе ол кини көмүлөхөн отон оголору педагог олох опытта тиэн сулустата учуталлаабыт учутал холобра бу или оюларын кабылыктары хамыскалары эгин барытын наха оголор бээбээлертен үөренеллер наха сүөгө сарага тартыхаллар холобра лаар оңорор буллакына бастан оттон караттан сагалан ону билигин каачак телбак баайы онан буллагына эки ахатар сетер буллакына ме каачак элбак онан биетон семейный политика ол жекерген туга бияка сылга уон тыгынчаныын колобура икки текөмөлөстө ол ону колобура бие колорго подарок курдук гинелан береребиз билин Екатерина Васильевна Власть Иванович он Люба бүгүн бияка келеңер жыт табыктыгар мактанабыт онатын бу жекерген лагыры өссө даганы бу төрү түгеске оголору угуя үйрете турдун жем баганабын келдебин эяка кытаанап туруп яны оголорго үрдүктөн үрдүк ситигилери багарабын күндү көрөчүлөр ити курдук бу бүгүн биги меңе хаңылас улуугун төңөлөтүгөр үрдүк көрдүрүлаакты күлелир айылгы жекерген лагырын туунан сейили билистибит билен кылгас токтобул кенеттен өссө интернени ыл жыттаак улуба Магалыр ара дойду бар орду бунын ара курдан ара ук бунын ара дугунан менин айдыр эле миңде бин эле мени келдир эле бебейбин тегиликтир эле сүрө кыйм эле теңне кайын эле туябын эннийелир эле барксан эле эрекесте эле бейыгыр жуланнага эле ийиктен эле калгача эле аксыңар хараңарын эле умсугуян эле кайгаталын эле ылыбын эти курдук күндү көрөчүлөр Адылбек Искаков Кахачия сынялын кийинин специалиине үлелир бүгүн бияка эфирбытын кергетер кола ырытынан ону теңе маарын этен ахарбытын курдук быйыл суяны луугун кийине депутатская бүхүлеге төрүттемите биэн сыллаах бүлүйе онан сиэттерин жабосотуру таата жакускайга улахан ыга кыхылынна бу манна онуха төхү күүс болла куоракка олорор улуус түмсүүтө онан ылжыттабын билигиндер тиибин гражданская килбиэн белие кахайына саха республикатын культуратын түүлээх үлэхите Усуяны түмсүүтүн председателе Ирина Васильевна Абрамова ону теңети эппитим курдук Адылбек Искаков онна Кахачи орто школтун төрдүс кылаа беринечте Надя Кладкина бүгүн бияка ылжыттырылар детон бастатан туран бу депутатский биэн сыллаах билүүнүн итиис тең агарде точакчы улахан үлөбөгө бардага ди бу биэн сыл ден улахан кеже биги бебит улуспут өсө улуспут агуан бес сылын былырын ыппыт оттон бу бөлөкпүт биэн саха онон бияка быйыл же өрүгөйдө чуйбай үбүлүйдер брахниктар астылар онон баржомбу бары үөрөлер көтөлүлөр онотун бихи жуптаскайбыт өсө да сайды ден биги георгий николаевич бу
голова вот где какая-то лежитан, джонун сергетин, эгардален, он бы улус сойдетун тухнан, если бы не тен уйрте, он бы не ха уйребит. А то тебе тен туран биге, если бы биген иранистиях пидол курдок, бу кахатия ортоскотер дусклаха уйрнечте, найде кладкине блин биеха, бу депутатска биен суллаха билюнен, ребелехтирди, тевалста, найде ставит. Вот люди обитим, но это же супер бардем. Вот бывало, она блин, был хэштег, когда мы брали хэджабит, то на которую дойду до хэштега пан делают. Он имел в виду, когда хэштег юрнял джанди. Ага, когда хэштег юрнял джан. Колледж культуры и искусства. Колледж культуры и искусства заочно было. Это я не хочу юрхать в духе тихий лери, я говорю, что мне это харла, что ли не важно будет. А то я Ирина Васильевна, был манник, и четвертый бар был он, когда будем сю. Сама кюхе-кюхерері болуды? Там бұл бігеге олон қобыт ғығар, туймады ғығар, оның әтін манчаран юлары келбет делегация Аполло Николаевич Болтынып салайын ағылбыта. Оның бұл бігеге түхілге бітін маңы келбет делегацияны ашу едік кергетті. Оны бұл Адылбек бейті ол ұхықтарға бүтінні түгір местелігін, ұллан, ұхайдан бүтінні түгір номинациялары ұлан кәлді. Ұлықан сетігі болыр ол білігін ағыланыр ке. Ол үйімі бұл ағыланмын кенінік. Жон сәрке білінер ден ағылан ағылым. Оты бұл Насинка болағына бұйыл ұлысқа амбастығы ғытылы бұл ұғы ұры конкурға бұл бұта. Поющие голоса Арктики.
Олонна үс местен алантыр ылбыт эти Настя. Надика, олин булан Надябын аспыка түлгене келен саме кыры ырып түлгевтин керкетте ден. Эми ыңыран агалам бу. Би жон бар жоно көрдүннөр, аймактары көрдүннөр, учуталары көрдүннөр үйрөкөтө демин. Эти эми билгендер. Ким билер билен дете эти үлгеге бир биллер көстөр түлгеди. Сени күрөчтөргө билгендер. Tüm bir bu usyanı tühülketek kıtınca bir sılga oluktan buta. Otum bu bebeğim cinne bebinden oluktan turabın. Onunla sami üçüge mesteni eti u hürer ürekte mestega Mikhalçuk İlya Filipovic'ten gördüğün turamın ili battatan turan ılbı mestem. Onun barcam hınyanlar, o bu duymadığı harekelen bebeğlerin kürsüstüne demin. O tühülketek bollatın Бігі ұлған бағайы тұғы ұрға тұтпыпыт, тұттар бұппыт. Аға, оны болағына қастағында тұғықтақ бұт, білі әдірет жаттарға денеме тұғынан ағыр ғынянар сетден. Оны тағынан самы ғыламын өрім ден болар, бұл бұстапқа дейтін тұттар бұт. Үсіллағыта оны бұстапқа дейді қанық тұлыстарға ұға, бұл мейхары Оны бола біле, үтінің ұғақтарға бұстапқаларын ағылан тұраралар. Бәғат мастардар деп бұлға. Бәғат ұсияны бұл мастардара. Оны сама активнің күттің ұттымен ветеранарым ұлалар. Ол кенілер бұйыл мекәленлер. Олық, наған жүй бұстапқалар, дейді таңыстан тегелеу бұстапқалары. Пұқова Верина Константиновна. Оны болағына ұттың Бұқанов герой бұд, ол кені кергені Бұқанов Марияны Кентевіна демен састақ, аға астай жейбіп келен күттан бігіне наға өртілер, оны бұл бұстапқаты, наға жүйгіні бігі олығы жон көрдіңлерден ұбылы келгетін кәбі әбітті, сөттіктен, сөттіктен деп құрдық. Оны мен самай өрім ден ол болар, оны ұлыстартан баралардан бес сіргелі ақ бет. Ол бес сіргені тұрақтар бұтым дейін үкітігінде бір сылға білі бастығы түйәттің кітті. Сағалағынтан, онтан барыта бара тұрар, оннар қазақшы үші сәтті 15 сылға дейін тұрар, онна ұлыс бұт сәтті 15 сылғыр тұр бұта, ұлыс бұт ауын 5 сылғыр тұр бұта, ұлыс бұт ауын сылғыр тұр бұта, оны бұлырын. Олық бор басқа наға жөйді бәйлін Құлопқа Валерий Васильевич, оны Александр Ивановна ден тұмат күйіға кені кергенден нам, олар олық бор басқа бігеға спонсордан ұлған тұлған бұл маңықтуық чоранынақ сергене тұрарын. Ол сергебіт орта тұғыр тұра. Олы наға өрбіпі көппіпіт, оны кенлерге наға ұлған бұл телевидене передача нөңі мақтал бұн терелдебін. Сәпірдіні Василина бүгін бия кілін жұттабы қар мақтана бұн. Әне құрдық, бұл шапшықта ғоқ ұлаға жүрдіктен үрдік, сетейхілері өші де түмсүйлік, ұсияныға тұғыр үрлік қамның үйдіңден бағана бұн терді. Күнді көрәшілер, манан бігі бері бітін түмік түйбіт. Бүгін кәпсетіктен туамет туғалағы түйінері еңіремекке болу ден әріне қалыбын. Әтенге сылжың, оны көрсеуқы дұлы дейбін. Ол ненеттен білген Әділбектің үші көрді өкі, бігі эфир бұтын үші бай ұрыннан келгетергер. Бұлчу тұрғыда. Бағалыста. Манна. Oh,
чачаху пыджереджи хоя форум эргереджи тыкы эмте агдитни фурунчи никан пыкелдеджин дил талбанди чачаху налималла и доврин